Nyagari we mwaga sumbishe chibaguri yaki moyo mwana ni meso muloje mumpai bino mumusoko bamubona bo nyaka muntu wa kabiri mwago tugengeshe kwata muntu aho mwene mukibine bantu abashiri bamanye ko rubile kabiri rubile mukisu yene asambuko kiji magambanda rubo mugambanda moyo mwana ni meso muloje bimata mukisu bamulonda abanyanga chibaguri ushara ni muntu achibaguri kubyanda ubita bakunyana nyene bulonda mwene mukimugari musomba mwana ruti mibula musomba kumaya munga munyema mucyoro bomwe nendo kuno kafika mibweta bari musombo ngo nduki mibuna kibagudi cyena kimoyo mwana bimata bintu byose ngwena bimata muloji wakafumeso kashiri mwene mukibenda wakafuenda mwana ndo wakayinyoso banyana nibulu tunemene no kumukimayi tunemene no kubuloji kibonye ndukonga bimpa banyana nibulu kunemene no kumukimayi kubuloji kora mo gusone bintu byose musamu mwayi bilegele kifo wanyisiko bomwe loji nami omunemene kumutima ngele ni muhoyo mwene muneno ni bwo kukwata okututu mushanje kuni moyo ariwo kunene bwa bwene bwa ko mu kisense bugushu umututu muloji ni mwene mutima ngana ba mutuma muri mukuluni mwakwe muri mwene mutima hatuko mwagaye ke muri muloji kele ngwa manyi mwela agasamu mutundu kina mugara mundere kwere kamera mami wangu mami wangu yoyo imulembelele mami wangu yoga Alexi chisope nani wangambila mama mimi bakahenda kaja mami kadikadila muchi mama wasirikitari wapendi mami Mbujimayi washa jenta mu wamanyono no Mayi bujita no tubuju bimasha anono Bisis bia kumbelo bele mujila anono Nashamayo sangi julu badi bele mujila anono Mikiji ya kusuka saike to kanono Comme son mamutan la pendono Bitam kasa pia vuja bi anono Bungu bwenda bufulanga na hagono Nante chom ya vumba se mono nuku Autorité me tomba me tangla ayana nuku Boulante bou Magnon noir Moussou suewu Beaucoup plus de temps je Mbujimayi ya mo anu kop Mwina unashaka yini foto badiba mwamba top Lisansi opusa matepo anono Badi diplome musoma mubiro wenza mujumu anono Mishete kele nushikane imo kanono Leta musomba mutangla penda nono Fatua lekiti Mbujimayi fwa henda nono Nyamba mika kudi changement aha nono Mbujimayi washa jenda mwa proje nono Lepeshe nguma nene jamisa mwisa konono Kacha toa lepeshe nguma zetu anaya nono Diaspora noa kin Mbujimayi fwa henda nono Wakwa investir mba punja pen nono Kupanga kwa zembeku Kupanga kwa mayeku Bouche en mer Mbujimayi fwa henda nono Ministre de culture nous tang la henda nono Media no aliki musique yetu fwa haya nungwan Beaucoup de lebi kenga tuno futu makuta anono Insécurité wa vulu Mbujimayi ya mu anono Ingénieur taximan baji kwa fono no Kupanga kwa jileku Kupanga kwa mafutu Ale tuyayi